أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja de asé 9 March 30 tarík 2025 mongolbar. Aijja de asé Daktor Muhammad Yunus sir zibá asé, híba de asé Rohingya musolmanoré loiyaré hotá hoibó. Aijja de asé 10 bosór uggwá mitin óibo dhoóñr. Toi de asé aijja mitin óibo de 20-75 gán decór manúic de asé boiyaré, lidar ókkol, zimmadar ókkol boiyaré mitin goríbo de. Hás gorí de asé Arkanor mazé aij foijjonto musolman ókkol mori zargói, kessú kessú manúic aijjó Bangladecór mazé faraiyé aizargói. Yíanor babute ar kessú manúic de asé kemor mazé, rifuji kemor mazé háiddo háma felaiyé. Te de asé háiddo loiyaré háiddo loi duk fadde, híinor babute Daktor Muhammad Yunus sire hotá hoibó. Te beci beci cúkuriya Daktor Muhammad Yunus sirolla. Te arekkán Daktor Muhammad Yunus siror añára bekkúne Rohingya mozlum koumor torfóttun ekkán onuród goríyum, añárar uggwá mozlum lidar Háfez Ataullah sáb damat barakatuhum, te híbare de asé zoldi zoldi karagar ziyólhánattún hálas gorí dibo buli, ziyólhánattún rehái gorí dibo buli añára acá gorí. Te hás gorí de asé arekkán ziyán Mog bagiye de, Mog bagiye ekkán elzam lagaiyé, zibá ARSO, ARSA, Bangladecór sorkare hoóde, miliyaré hoóde, Bangladecór sorkare sobut gorédde hétolla hoóde, ARSO ye de, ARSA ye hoóde Bangladecóttun aiyaré Bormar Mog bagir gáñthir mazé hámla gorédde, Bangladecór sorkar loiyaré hoóde uggwá hén, híyaré ekkán misá elzam lagaiyé. Te Bangladece de asé beca beci kothin goríyaré juwab ókkol diyé. Te hás gorí de asé Bangladece juwab diyé de híyan amar de uán odda inni. Añára hoóde tarare sobut goittám buli, hítarar lidaroré dóri felaitam né, añárar decót aiccé de hétolla hoóde tarar lidaroré dóri felaiyé híyan hoiyaré Bangladec sorkare buzaiyaré hoiyé. Te hás gorí de asé mani buzaite saádde Bangladecór sorkare añára tarare sobut no gorí héndilla hoito saádde riya. Te de asé Bangladecór uore ekkán misá elzam lagaiyé de hísabe hámaká híyan hoó foribó. Sailé añára musolman hásiyote, añára mozlum koum hísabe Bangladecór maincé sahara diyé añárar, alhamdulillah. Te hás gorí de asé Bangladecór sorkarottún Rohingya musolmanor mujahed parti ókkolore modot gorón sa. Mani uggwá insaniyot hísabe Allaye hoiyé de mutabek, te de asé Bangladecór sorkarottún bútore bútore fare ze sistemor gorí fare, hé sistemor goríyaré Rohingya mujahedor bútore zedún parti ókkol uiththé, te híinore bútore bútore modot goríyaré Arkanor mazé añára zoldi zoldi zai fari de héndilla ekkán surot gorón sa. Te modot no gorér, tarfore de asé Mog bagi ókkole elzam lagaiyé. Te de asé ziín Bangladecór Mog bagi ókkol asé, faárot táke de Mog bagi ókkol, te híine de asé Bangladecór senabahinir uore, Bangladecór BGB, te Bangladecór senabahini BGB BTR uore hámla salaiyé. Keén Mog bagi hén hoilé híin de asé zibá Bormar Mog asé, Mog bagi asé, híba loiyaré de asé Bangladecór mazé ziín Samma ókkol táke, kessú kessú Samma ókkol miliyaré, hóraf Samma ókkol miliyaré, te Bangladecór hotá mutabek no sole tará, tará nizeré nize faári buli hoiyaré foriso de, Bangali buli hoiyaré foriso no de. Te de asé Bormar Mog bagi loiyaré uggwá óiyaré, te Bangladecór mazé yó fitina fosad sristi goríbolla sail, alhamdulillah no fare. Kessú kessú Bangladecór senabahinir uore yó, hítarar gaar uore yó hámla goijjé de dahá zar hás gorí. Te Bangladecór ziín estániyo manúic asé, híinor uore yó mazé mazé hámla ó, héndilla añárar mozlum geramiyo báiyain híin. Te Bangladecór ziín estániyo báiyain asé, bordaror hañsa loiyaré elakar mazé, híin de asé ódde Bormar bordaror hañsa ziín asé, híin de asé Mog Bormar zulumor mazé asé, tará yó mazé mazé tará sai samanar uore yó hámla ókkol óde dahá za. Kessú kessú Bangladecór báiyaindóre yó zulum goré de héndilla dahá za. Bormar Mog bagir bol faiyaré ziín Bangladecór mazé Samma ókkol asé híine. Te nizoré nize Bangladecór manúic foriso no de. Bangladecór musolmane taráre rahám goríyaré, korom goríyaré zaga diyé, faáror mazé taráre ID card diyé, estániyo boni faijjé. Hé decót nisiliti faiyé Bangladecór. Añárar de asé Bangladecór mazé zendilla goijjé, héndilla de asé Arkanor mazé no gorí. Añára musolman houm de híyanolla buliyaré, añáráre zulum goijjé, añára kolima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foijjí de híyanolla de asé, añáráre zulum goijjé Mog Borma iíne, militari edde Mog bagi, Mog miliyaré zulum goijjé, yad asé arekbar hítarar lorair zoriya, militari edde Mog bagir lorair zoriya, añárar musolman maa boinain ódde mazor dormiyanor mazé zulumor mazé Arkanor mazé asé. Te hás gorí de asé, añárattún duwá tinnúa parti uiththé, parti uiththé de héçe de asé, uggwá partir mazé sóiyi parti uggwá asé, alhamdulillah. Uno no sóiyi hén hoiddé no, aijjó ham no goré deri, sámnettú goríbo buli añára acá gorí. Te hás gorí de asé, añárar zibá Arkan Salvation Army, ARSAr báiyain asé, alhamdulillah, summa alhamdulillah, añára Arkanolla, ar añárar maa boinaindór bodola lóde bolla buli añára hás gorír, hás gorí de asé, Bangladecór sorkaroré onuród goríyum, zedún añárar mujahed báiyainde, añárar freedom fighter báiyainde, decólla ham gorér, híinoré onorá ekká gorí farot dóile musolman hásiyote suzuk diba buli acá gorír. Te hás gorí de asé, Bormar Mog bagi ziín asé, Bormar zalem ziín asé, híinottú zodi héndilla hoi faijjé hén goilé, añára musolmanoré musolman ekalla sahara di no faittám. Musolmanoré musolman ekalla modot gorí no faittám. Hás gorí ar añí arekkán hotá hoiyum, zedún Arkanor maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol Malaysia aibólla sóor, Allar waste Malaysia no aibálle behétor óibo. Onorá Malaysiar zeddúr aáre ahasan buzor, heddúr ahasan no, beci kothin rasta, beci kothin halot. beporda, de asé beháiya rasta, hénor mazé añárar maa boin mazé mazé beca beci ocántir mazé fori zagói, zanor hótara faille no aiccó. Hás gorí de asé arekkán hotá hoiyum, zin Arkanor mazé Rohingya musolmanor fahari báiyain asó, onárar onuród gorír, Allar waste faro de óile cómoi táiti, thaim táiti, ettefak ói zogói, maa boinaindor bodolla toiyari goró, maa boinaindor bodolla loibolla toiyar ói zogói. Te hás gorí añárar maa boinaindor rep goijjíl de cúñço cúñço masum bacca ókkolore furai di felail de, hínor bodolla loibolla onára kucíc goró de óile, incállah, Allaye de asé añárare kamiyab goríbo, zoldi ttu zoldi Arkanor mazé zai fariyum. Te hás gorí de asé añí honó uggwá partire inkar gorí ar hotá no hoir. Fottí uggwá parti añárar bái, ARSAr mujahed báiyain de zendilla gorí ham gorér, maa boinaindor bodolla loibolla, maa boinaindor kotol goijjíl de, zulum goijjíl de, hínor bodolla loibolla buli ham gorér. Onára faro de óile zin Islami Mahaz, ARSU, ARU asó, faro de óile Arkanor mazé goríyare tarár dóilla zong ókkol goró, mukabela ókkol goríyare, Mog Bormare hótom goró, Allar ducmon hínore, Rohingya musolmanore zulum goijjé ducmon hínore hótom goríba buli aca gorír. Ar hotá óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.